Tu imeneyo kuchokera kwa Lucius Banda imene akutero kuti nthawi timafuna tiyambe ndithu motero mu program yathu ya lero ya kulinji nthawi kumayipatsa ulemu. Mwadzuka bwanji wanangwa chafulumira inetu ndadzuka bwino ndimatero kuti ayi tiyambe program yathu lero ndi kanyimbo kuti ndi mawa uno sabata yathayi kwachitika ndithu zambiri kuno Malawi kumati kachoka iyi kulowa iyi kuchoka iyi kulowa iyi ndendiliyayi nthawi nkhani ili pano tukamba ndithu nkhani yokhudzana zimene zinachitika ku MBC sabata yathayi. Tinaona ndithu ka video kopepesa kenako leta tikuona kuti iyayi zimene zija sininangochita iyayi koma ndinakakamizidwa ndi anthu ena mamembala a chipani cha DPP. Kenako tikuona kuti iyayi nkhani ija tapita ndithu ku polisi. Kenako iyayi anthu ena amangidwa atuluka pa belo. Timafuna tiunikire nkhani imeneyi. Inu mukuona bwanji za nkhani imene inachitika ku MBC makamaka sitikhala tikukamba za munthu yayi koma tikhala tikukamba ndithu za office imeneyi ya Director General. Inu mukuona kuti zimene zinachitikazi ndi zotani makamaka? Kunena mosabisa zimene zinachitika ku Malawi Broadcasting Corporation MBC mulungu wapitawo ndi zinthu zimene kuziyang'ana mozama kwambiri ndi zosakhala bwino komanso zopereka chiopsezo. Zikupereka chiopsezo munjira zosiyanasiyana. Monga amene wanenera leya kuti sitingayime kuti tinene kuti zimene ankachita amene ali a Director General a Malawi Broadcasting Corporation mbuyomu magwiridwe a ntchito anali abwino kapena olakwika. I think zimene zozo zapambali komano ngakhale mwina magwiridwe a ntchito anali olakwika njira imene yagwiritsidwa ntchito kuti mwina akhale ngati akonze zimene a Director General a George Kasakula amalakwitsa ndi yolakwika chifukwa pakanakhala mwati mmene ankagwirira ntchito samagwira ntchito bwino zinali zolakwika tatambasulani pamene pamene popo nditsindike kuti pena ndi pena zimaoneka kuti panali maprogramu ena amene analowapo amwina malanguchitidwe ake malingana ndi imene imayenera kugwira ntchito MBC ndi wireless ya boma. Ikakhala kuti ndi wireless ya boma ndi imene imayendetsedwanso ndi misonkho ya Malawi. Ndiye timafunitsitsa ku Malawi kuno kuti wireless imene dzakagwiridwe kake kantchito isamatenge mbali chifukwa tikanena kuti boma sichimakhala chipani chimene chikulamula. Boma ndi aliyense wotsutsa kapena solamula amakhala ali mboma and ameneyo amakhala kutengapo gawo kusonkhapo ngakhale misonkho kuti MBC yo iyende. Ndiye chakhala chikhumbokhumbo cha Malawi mu democracy kuti wireless imene isamatenge mbali so zinaoneka kuti wireless ya anthu Malawi osakhalanso chipani so panali nyengo ina imene mwina amalankhulira ngati zipani chimene chinali cholakwika. So pano izozo zili pambali zolakwikazo njirano yofuna kukonza ndi imene tiona ngati so yatengedwa ndi yolakwikaso kwambiri. Ndiye titsindike kuti cholakwa sichimakonza cholakwa chizake andi njira imene inatengedwa ndinene mosabisa ndi opsa kwambiri chifukwa ndi njira imene ikuyika pa chiopsezo even ngakhale chitetezo cha dziko. Ndi njira imene mwina mukhoza kuona kuti tikatenga chigawo chino cha ku Africa simungapeze kwina kulikonse kumene anthu akunja adera anapitapo mpakana nokapezeka kuti akakamiza munthu kulankhula zinthu pa wireless imene ili ya dziko ndi zoopsa kwambiri. Fa mwina anthu ena maedera ena maiko ena ngakhale kulanda dziko kumene akhala kugwiritsapo ntchito chani mawayiresiwo. So si chinthu chabwino choti chinachitikacho ndi choopsa kwambiri andi tiyang'anenso ufulu wathu ankhani pamenepo uli pa chiopsezo kuti munthu akhoza kukwanitsa kuchoka kunjako nupita mu studio kuyamba kujambulitsa anthu zinthu zimene mwina sakufuna. Ndi zinthu tiyang'anenso maubale athu kodi kunjako kuli mabungwe osiyanasiyana amene amayang'ana kwa ndi chidwi kwambiri pa nkhani ya ufulu wa Malawi kuphatikizapo ufulu wathu lankhani ubale wathu ukhala otani. Ndi akamamva kuti ku Malawi kuno kwachitika zinthu ngati za tengo zamene zinthu zofika ndithu size imene. So ndikuona ngati kuti njira imene yatengedwayi ndi bwino kuti pofika nthawi ino zinthuzo zili
ku polisi kuti amene akuganizidwa kuti anapanga zimenezi atenga. Tingokhala ndi chidwi kuti mulandu tione kuti uyenda bwanji, koma mwina tinene apa kuti ngati panali ena fa pano pamwina sizikudziwika kuti panali ndani kupasi kwa anthu amene akuaganizirawo, koma nkutheka kuti ngati panali ena amene ali andale amene anatengapo gawo kuti zichitike zimenezozo, mwina uthenga wanga ndoti yayi atenga njira yolakwika kwambiri, njira imeneyi ikhoza kutibweretsera mavuto. Tibwerenso kumeneko kuwunikira kuti kodi nkhani ili pati, komano kwa pano timafuna tingowunikira kuti kodi zimene zinachitika ku MBC ndi zabwino. Akayatsa mwadzuka bwanji a Michael Kayatsa, mkulu wa bungwe la CHRR? Tadzuka bwino kaya ni mwadzuka bwanji wewe mwana. Ifetu tadzuka bwino. Zikomo. Nkhani ili pano mwayimva ndipo ndikukhulupirira kuti Wanangwa wayamba bwino ndithu nkhani imeneyi. Timafuna timve kuchokera kwa inu kuti in general zimene zinachitika ku MBC mukuona kuti ndi zotani kwa inu, nanga akasakula adalakwitsa pati? Ichabwino zima kwambiri ndiyambiri kupereka moni pa Wanangwa komanso onse amene akutimvera mawu uno. Kuyankha mwachidule zimene zinachitikazo sizolondola yayi, ndizolakwika tikuena ndithu tidzudzule mchitidwe ngati umenewo, ndi mchitidwe olakwika pamene akutero ndithu. Malamulo athu amateteza nyumba zowulutsira mawu. Mukangana constitution yathu magawo 36 kunena kuti atulankhani kupaniza ku nyumba zowulutsira mawu ali ndi ufulu owulutsa nkhani mopanda kuopsezedwa komanso momasuka. Komanso mukayang'ana mfundo zimene timatsatira ngati dziko za ufulu wachipatidwa wa anthu zimatetezanso ufulu wa atulankhani kuphatikizapo nyumba zowulutsira mawu. Ndiye kungonena mwachidule zimene zinachitikazo ndi zolakwika ndithu. Kuli ngati anthu kutenga malamulo manja mwawo, mob justice. Timanena kuti mob justice ndi yolakwika. Anthu akakhala kuti ali ndi maissues pamafika kuti patsadwe njira yoyenerera, komanso ati kutenga malamulo manja mwawo ndi kulanga okha anthu amene akuaganizira kuti apulapula mlandu kapena aphwanya na mlandu, so amene kuaphwanya malamulo. So zinachitikazo ndi zolakwika. Inde ndizoona kuti akasakula sana ukile ntchito yawo bwino, makamaka tikatengera mapulogalamu amene amaulutsa mawu, amene amanena mawu onyoza, amene panopa ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Zina machita akasakula zinazolakwika, andi mabungwe adakhala tikudzudzula mchitidwe ngati umenewu, mchitidwe ogwiritsa ntchito radio komanso TV ya boma. Kodi mumatuluka mumadzudzula zimenezi? Timadzudzula ndithu ifeyo ngati bungwe la CHRR adakhala lemba ndithu ma statement odzudzula. Andikumbukire kuti izi zachitika osati nthawi yokha nthawi akasakula ali na general MBC. Ndimafuna tibwere pa nthawi imeneyi kuti mumatuluka ngati amabungwe mumadzudzula, ndipo mumadzudzula munjira yanji? Chidzudzulochi mmachipititsa kuti pa zolakwika zimene mumaona nthawi imeneyo? Kwambiri kwake ndithu mabungwe ngati bungwe lathu la CHRR tinakhala tikutulutsako makalata kudzudzula mchitidwe ogwiritsa ntchito MBC molakwika, makamaka kunyoza anthu amene anali ku opposition, komanso kuigwiritsa ntchito MBC ngati choyankhulira chipani, mouthpiece ya chipani cholamula. Zimene ndizolakwika ndithu takhala tikudzudzula, and the last time we tinadzudzula inali just a week before chisankho natulutsaso kalata mene timadzudzula mchitidwe wokuchita abuse MBC kumachita ngati mouthpiece kabla kuchitira campaign chipani cholamula nkuma nyoza komanso kupeputsa anthu amene ali ku opposition. Mene anafotokozera Wanangwa
MBC ndi radio ya Malawi komanso TV ya Malawi ndi media house ya Malawi titilonena kwake malangana ndi malamulo athu a Communications Act chifukwa chakunena kuti MBC imayendesedwa ndi ndalama za Malawi, ndalama za misonkho komanso malamulo akunena choncho ndithu kuti itumikire Malawi Malawi naliyense osayang'anira makaka a chipani chake osayang'anira kuti amachokera kuti amachita chani ndi zina. So in short the state broadcaster and mamla state broadcaster amakhala amene wona kuti isimenena kuti izima pa chipani china chake kapena izitumikira chipani china chake koma kutumikira Malawi wonse. Chabwino tathokoza kwambiri. Gordon Matonga mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kainoleya ku Blantyre. Ndadzuka bwino. Mwamva amene ayambira a Michael Kayatsa komanso Wanangwa Chafulumira pa nkhani imeneyi. Inu ngati misa zimene zachitika ku MBC mukutipo chani? Zomwe kwambiri leya ndimatsatira bwinobwino mmene amayankhulira Wanangwa komanso mmene anayankhulira Mr. Kayatsa. Ndigwirizane nawo kwathunthu kuti zimene zachitika ku MBC si zinthu zoyenera. Ikani ifenso ngati misa Malawi tinathamanga kuti tiuze mtundu wa Malawi kumachitara chimene chinatulusa zinachitika zimenezi kuti zimene zachitika ku MBC si zinthu zoti zizichitika mulamuliro wa democracy, si zinthu zoti zizichitika mu dziko limene tinagwirizana kuti muzikhala ufulu wa ankhani. Ndiye ifeyo kwambiri tinapempha akuluakulu aboma kuti amangena amene apanga zimenezi chifukwa zimenachitazo ndikuphwanya malamulo a dziko. Zimenachita zija ziliso ndi chiopsezo kuti zingathopanga embode pachizungulirepo kulimbikitsa anthu ena kuti aziona kupanga choncho ndi kuti ndizololedwa. Makamaka atakhala kuti mwina ali kuchipani cholamula kuti angathopanga zimene angafune kwa anthu ankhani wena aliyense. Mantha athu analipo kuti ngati akupanga zimene cha ku MBC tsiku lina azaonanso kuti nkothekera angathopira kuti AMZ ngati sanagwirizane zimene inuyo mukuulutsa pa wireless ndikuwuzani kuti siyani kuulutsa kapena ulutsanizi. Ndi zimene tinafuna kuti Amalawi adziwe kuti zimene sizoyenera sizovomerezeka. Ndithokoze kwambiri kuti tilankhulana ndi akuluakulu aboma zilangochitika zimene zija. Anatipanga ashiwa akuluakulu a chipani komanso akuluakulu aboma. Tinankhulana ndi asekretary general a DPP apita mukhitu anatifotokozera kuti zimene zachitikazi si polisi komanso si zimene akufuna president a dziko lino apapita mthawi yakuti zizichitika. Tinangolanso ndiona bogangata mukudziwa pakadali panopa kulibe nduna ya za atolankhani youlutsa mawu ndi agangata ali mu ofisi ya president kulibenso presekretary ndi munthu ene amwina kuyankhula nawo mwachangu analiwo nawonso anatitsimikiza kuti si polisi ya government kuti zizichitika. Ndipo iwowo ndi akuluakulu a DPP anenazo kuti zamachitika zimenezi according to the guidance imene andira kwa president ndekuti ntotero wazikhala kuti akukumana ndi lamulo. Ndiye tinasangala kuti adankhula chonchi ifenso titatsudzula tidapempha mkulu wa polisi watsopano a Luhanga kuti amange anthu amenewo anthu aja anamangidwa. Taona kuti anthu aja atusidwa mwachangu. It's my hope kuti kutusidwa kwachangu sikuthandiza kuti ndekuti kesi imeneyi yatha. Chifukwa kuti pafunika tipereke very strong message kuti zinthu ngati zimene zisizoyenerera mu dziko. Koma ndibwereze mawu amene anayankhula Kayatsa komanso zimene anayankhula Wanangwa. Tikamanena tikudzudzula khalidwe limene achitika ku MBC sitikuthandiza kunena kuti zimene amachita wamkulu wa MBC George Kasakula ndi akuluakulu a ku MBC ndiye kuti zinali zoyenerera. Leya ndi auze mtundu wa Malawi kuti ifeyo ngati amisa Malawi takhala tikudandaula ndi khalidwe la MBC takhala tikuwafikira akuluakulu a MBC kuwauza kuti zimene akuchitazo ndi zizabweretsa mavuto tsiku lina. Timawuzanso kuti kupatula pobweretsa mavuto kwa anthu aku MBC tinawuza kuti malamulo a dziko lino salola zimenezi. Mumauza kuti Amalawi amvetsetse bwinobwino nkhani chifukwa ndikukumbukira bwino lino kuti mtsogoleri wa dziko lino Arthur Peter Mutharika anafotokozapo ndithu ku Nyambadwe masabata angapo apitawa kuti anakhala ndithu akudandaula ku bungwe la misa komanso ku makra za momwe MBC imagwirira ntchito. Sitikufuna kuti tibweretse media war komano we are discussing this kuti tione kuti kupita chitsogolo kodi ngati dziko tikuyenera ife ngati atolankhani komanso ngati andale tizigwira bwino ntchito bwanji potetezanso ufulu wa atolankhani.
timafuna tidziwe kuti kumisako kodi dandaulo kuchokera kwa chipani cha DPP linakupezani nanga munachitapo chani ngati amisa? Wambiri Leya chifukwa cha kusemene ipali lithandiza kuti tiyankhe nkhani imene anthu ambiri akhala omatifunsa kwa mwina chifukwa kuti sitinapeze mpata oti tiyankhulepo ndi anthu ambiri mwina sanamve bwinobwino kuti kodi chinachitika ndi chani. Ndizoona zimene anakamba mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kuti chipani cha DPP kudzera mwa Secretary General Peter Mukhipo analembera kalata ku bungwe la MAPA mwina pamene anthu sanamvetsetse panayi pamenepo kuti kalata yesuti inapita ku Mr. Malawi inapita ku bungwe la MAPA koma ifeyo ngati mmodzi mwa ma stakeholders amene timagwira ntchito yawo tiwankhani tinapangidwa kope kalata imeneyo. Ndiye tilandira kalata imeneyo ngati anthu oti tinapangidwa kope kalata imeneyo ife tinaona tinchazero kuti titenge action. Action imene tinatenga pali mabungwe awiri ndi fotokoze kwa Malawi lero amene amang'anira zawo tiwankhani. Pali bungwe lathuli la Mr. Malawi limene ntchito yake ndikuteteza ufulu wa atolankhani. Ndiye ife timakhala tikumenyerera ufulu wa atolankhani atauchezedwa achitwa chipongwe ife timathamanga kuwateteza. Koma palinso bungwe lina limene linakhazikitsidwa ndi ife atolankhani kuti lizibweretsa discipline ku atolankhaniwo. Ngati mtolankhani wapanga chinyengo ngati mtolankhani walakwira munthu mnzake bungwe limeneli linapasidwa mphamvu kuti lizipanga discipline munthu ameneyo. Ndiye bungwe limene limatchedwa Media Council of Malawi. Ifeyo ndi anzathu a Media Council tinakhala pansi zoti zimene akuchita aku MBC zimene akudandaula mtsogoleri wakale wopumayi zimene akudandaula Malawi ambiri mabungwe osiyanasiyana ngati akayiyatsawo ndi mabungwe awo ndi anthu ena ifenso tinagwirizana nazo kuti ndizoona. Ndiye chimene tinachita ndinazo kuti awawa tiye tikhale nawo pansi. Kawiri amabungwe timangotulusa mwina zimakalata kudzudzula koma osafotokozera anthu aja kuti mukuwakwisa pato. Ndiye venanazeti awawa nkhaniyi ndiyo yogwetsa ulesi kuti limwachitikabe koma ife tisagwe ulesi tiye tipite ndikakhale nawo pansi. Ndiye mabungwe ngati awiri tinalingana ndi maloya athu azathu otithandiza malamulo kuti tikafotokozere bwinobwino ndikupita ku MPC kwakumana ndi leadership ya MPC. Tinafotokozera mulo limene amaphwanya kuti mu Communications Act ya 2016 imanena kuti MPC nthawi zonse sizatenga mbali pa ndale. Komanso mu nthawi ya chisankho Communications Act imakhala very specific on the law of MPC. Ndiye ife ndi maloya athu tinafuna kuti anthu tisanadzudzule tiafotokozere kuti chimene akulakwisa ndi chani. Tinafotokozera ndikuwadzudzula pamene paja in person osati kungolemba kalata kapena kungopanga interview pa wireless. Tinapita ku MPC komwe kukawuza kuti zinthu zisinthe. Zinthu zina zimene tinanena ananenazo kuti amva asintha. Zinthu zina zimene tinadzudzula zinayi ngati zoti mkulu wa MPC George Kasakula kumakhala pa wireless pa TV ndikumatenga nawo mbali mavogamo oti ndi andale mavogamo kuti amanyoza anthu ena. Zinthu zimenezi iwo anatikanira ananena kuti iwo ndi ufulu wawo. Ifeyo ngakhale malamulo tinafotokozera kuti si ufulu wawo. Iwo ngati wamkulu wa MPC iwo ndi MPC iwo anasankha kupanga chisankho chimenechi. Ndiye ife tinakumana nawo meeting imeneyi tinatulusa chikalata zimene timapanga ife sitimapanga zobisa sitimapanga zanseri. Tizapanga chinthu timafuna kuti Amalawi adziwe chifukwa chotengera kuti anthu ayenera kumva kuti zinthu zikuyenda bwanji. Ndiye ife tinatulusa chikalata chimene chileya wina lesa amene angafune kuti adziwe kuti kodi amisa komanso Media Council of Malawi anatengapo gawo lanji pa nkhani ya ku MBC kudzudzula kapenanso kuti asinthe zinthu akachipeze pa Facebook page ya Mr. Malawi idakalipo kalata imeneyi. Ndiye kupatula pamwepo takhaso tikumapanga even ma public statement kuti tinenebe kuti MBC isinthe zimene imachita. Ndiye lero andinga tikuyankha tonchi kuti ife takhala tikufunitsitsa kuti MBC isinthe. Ndiye undilole ndimafuna ndifotokozeponso chinthu china kupatulapo zimene zachitika ndi MBC panopazi. Tonse Malawi tivomereze kuti MBC yakhalisa kuchita bwino kwa nthawi yayitali. Nkhani imene tikudandaula panopayi ndikukhulupirira kuti ngati sitisintha china chake ku MBC tizadandaulanso boma linanso likamazasintha. Chifukwa chakuti vuto lili ku MBC ndilokuti boma lina lililonse limene limabwera limafuna kuti lipange abuse MBC. Zipani zikakhala zili ku opposition timadandaulira limodzi kuti MBC sikuchita bwino. But the moment atangotenga boma adapita kuti ali ndi mphamvu zolamulira zoti akatha kusintha zinthu ku MBC
anthu aja apeza kuti nawonso afuna kuti ayipange abuse MPC ija ndezi zimene tikati ayi titengepo mphunziro ogwira ntchito ku MPC atengepo phunziro zimene zachitikazo komanso ngati dziko tentenge ndi boma tentenge mphunziro ndikubweza kusintha kwenikweni ku MPC pa nkhani imeneyi timafuna tidziwe tisanapite kwa ana Malomba kuti nawonso alankhulepo kuti ngati amabungwe panopa munanena kuti munachilimika ndithu kuwunikira konsekonse cholinga chokuti pachitike ndithu kanthu pa zinthu zimene mukunena kuti ndizosakhala bwino zinachitika ku MPC. Mwina Amalawi nkumafunsa pakadali pano kuti kodi mbuyomu simunachilimikenso bwanji kuti zinthu zimene zimachitika kumeneko mwamsanga pachitike ndithu china chake. So leya ndifotokoze chonchi chisankho china chonse kudachitika kumakhala ma-observer elections mission amayiko osiyana-siyana mabungwe osiyana-siyana kuphatizaponso ifisamisa amene amatulutsa malipoti utati ubwerere mbuyomu ukaone malipoti a EU a African Union a SADC komanso ma-statement amene takhati ulemba iseyamisa Malawi after election takhati umanenazo kuti ku MPC kuti zinthu zisinthe pamene kwabwera boma latsopano chinthu chofunika tikasintha lamulo koma zimene sizimachitika chifukwa chipani chimene chitabwere chija sichimafuna kuti ikasinthe lamulolo kusintha MPC sikusintha mtsogoleri wa MPC kokha koma kusintha lamulo ndeife pano pa nkhaniyi kuti simunachilimike bwanji before that. Leya ineyo ndisagwirizane nawe kuti sitinachilimike chifukwa chokuti mmene ndafotokozera muti ifeyo tinachitapo kumbali yathu pamene mandate yathu imatilolera kuti tingathe kuchitira ifeyo tife regulator ifeyo ndi amene ti advocacy so ngati advocacy tilibe mphamvu kuti mwina tinakatha kuchotsa mtsogoleri wa MPC okumpanga suspend chimene chondilengera ku point imene mafuna kunena usanandifunsenso kusole kachiwiri ndikunenazo kuti ifeyo tikunenazo kuti ifeyo tikhalenso ndi mphamvu kuti tizithaonenazo kuti zimene zikulakwikazi zisiyike. MPC board imene imasankhidwa board ya MPC padaye panopa amasankha ndi andale okha kusaniriza kuti amasankha ndi Minister of Information malo mwa president ife ngati amisa Amalawi society tilibe chonena china chilichonse ndiye chimangokhala ndi kungodzudzula basi ndi pakamwa ife ndiye tikupanga propose kuti MPC isinthe masankhidwe a board ya MPC komanso board ya makla imene ili ndi mphamvu yopanga suspend data ya MPC kumpanga sanction mwa njira ina iliyonse isinthe isamangokhala m'manja mwa executive tathokoza kwambiri Gordon Matonga ndikupaseniso mpata kuti mulankhule apa titalankhula kaye ndi atolankhani athu zikuoneka kuti akonzeka ndithu titamva kuti kodi Amalawi kunjako akuti bwanji. Wadzuka bwanji Sam Kalimira mu mzinda wa Mzuzu? Sam Kalimira ukundimva? Mundisiya pano leya ndizingokhala. Sam Kalimira? Leya? Okay, chabwino tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Tathokoza kwambiri. Ndi pano pa Katoto mu mzinda wa Mzuzu ndipo ndi anthu awiri amene nkhani imene amayitsatira bwinobwino kuyambirira mpaka kufika pamene tafika apa. Toyambira mwina atsogoleri tikudziwe m'dzina lija komanso mwina muope yambepo kuyankha kuna kuti akasakula pepese kukakamizidwa kwawo wachitandira motani. Zina langa ndine Sibisiso Zimba. Ndimaonanso ubale pakati pa achikulire ndi achinyamata. Ineyo makamaka pa nkhani ya kukakamizidwa kwa akasakula kuti apepese ine ndikuona kuna kuti si chilungamo kuna kuti munthu amene ankachita chinthu nkumanena monga tamveramu kuna kuti ozuzula analipo koma iwo amanena kuti nanenso ndi ufulu wanga ndiye mukamukakamize kuti apepese chifukwa kuti munthu isana pepese anangoyankhula chifukwa choti anakakamizidwa. Malingana ndi malamulo a democracy sizimayenera kutero chifukwa ijayi ndi national radio kulakwitsako kulipo komano nkhani yonena kuti akamukakamize munthu ndi chiopsezo ndithu ku dziko la Malawi. Mbali ina imene nditha kunenapo ndionena kuti
magwiridwe a ntchito atolankhani ndi diso la ziko kusonyeza kuti ngati radio ya ziko imayenera kuti izipereka umozi nthawi zonse koma zimene anali kuchita a director general achawo zinali zonena kuti one kumbali ya maufulu a anthu iwo anali pasogolo kuwaphwanyira monga mmene alili a president amene anali former nthawi imeneyo kumaliro kuti anayenda ufulu nawonso oyankhula koma funso langa ndilina kuti ndiye malipiro ake kunali kuti akakamize kuti apepese iyayi apopo zinalakwika chifukwa mulandu munthu umayankha mulandu pamene watengeredwa ku bwalo osati kukakamizidwa ayi zimayenera kutera mwaiva bwanji nkhani imeneyo ndi yabwino kwambiri pa ufulu wa democracy sitikakamizidwa kuchita chinthu koma akanango yenda protocol imene imayendedwa timadziwa kuti director general wa MPC amasankhidwa pa contract nde contract imene ikanamuthera mwina a president ani mphamvu kumusintha kumuyika nthambi ina nkusiyana kuti amukakamize kuti atani apepese ndikudziwa munthu ukasangalala umapanga zinthu zina zake over excitement imapangisa munthu kupanga chinthu chimene sindicho yayi nde ADPP nawonso anapanga over excitement samadziwa kuti akutani akulakwisa koma kupepesa ngakhala apepesa mokakamizidwa sana pepese yayi bwa chili kumtima kwa munthu siti kuchidziwa yayi a president angotengapo mphamvu konsintha munthu uja kumuyika nthambi ina kuja kubwereko wina izizi zoti akanakakamiza munthu bwezi kulibe ndikudziwa a president muthalika ndi luntha ndi mphamvu ndi nzeru zoti akhoza kukonza zinthu zachitika koma zingokonzedwa kuti zinthu zisapitirire ndiponzisoso kwa anthu ena mmawa muziwe kuti ndale sikuti zimakhalira muyaya lero ndiwo mawa zakhala ena anzalonso ingoso afunaso kuti wina akamene apite kumene azikayamikira nomalina liliporo nde mawa sizoti zapangeso zoti uyu akaloweso panoyu kuti azikapangaso zimene wapanga nzake we learn through mistake the mistake has happened and we should not repeat the same mistake that's very true and correct angokakamizidwa sana pepese pasi pantima pano zikongwa njira ndathokoza kwambiri leya mwina titero kuti kuno kunzuzu kundivomereze kuti tibwerere basi zikomo kwambiri Samukalimira tathokoza kwambiri chifukwa cha ntchito yotamandika imene mmagwira umene ku nthawi zonse mprogram yako tathokoza leya tathokoza Phatso Mbang'ombe kuchokera kudowa wadzuka bwanji ine ndadzuka bwino kuno kudowa sindidziwa anzathu ku Blantyre yakoleya mwadzuka bwanji kunonso tadzuka bwino mwamsangamsanga tacheza ndi amalawi amene uli nawo chabwino pano ndili ndi malawi mmodzi kwakukulu ndine kuti ndili pa stolo za pamponera pamene ndikufuna ndicheze ndi munthu mmodzi amene ayikirepo mulomo ndipo pa nkhani imeneyi abwana athu umene dzina lanu lija azimu kwambiri soyanga ndizikuda besa chabwino tamva ndithu kuti kumapeto kwa sabata yapitayi anthu ena anapita ku wireless MBC kukakamiza mkulu wa wireless inu ngati nzika ya dziko lino imeneji mwajilandira bwanji komanso mwajiona kuti chinali chinthu cha mtundu wanji ndikona adesani imene kuona matumbanchezo maso maradio akutibesa bwana Kasazula waku MPC nkhani imeneyi kuti tibwerere mbuyo pang'ono nkhani yodandaulitsa mbali zonse ziwiri mbali ngati ya Kasakula komanso mbali ngati ya Boma lero pamwe pakati pano ndikudziwitsa kwambiri anthu andale pali ponse amakonda kulowetsa ndale ndiye chimene timafuna ife anthu ndikusiyanitsa ndikutsintha kwa zinthu zimene zinalipo zoyipa kuti pa zimene zimachita zoyipa izi ndipo zabwera izi kuita chitsogolo motani inde Akasakula ngati amatenga mbali ku nkhani ya kapena ku nkhani ya ndale amene winawa pa mutu wawo kwa utsogoleri wawo anapatsa munthu uja wosungira madera ena kuti anamuona kuti maledio ngati amene wawo pakhali zosalikira bwino bwino ngati nafuna kuti wachina kuti anapita nakadandaulira mune kuti pali mabunga amene amasungira bwino inunso amabunga amene maona ngati anthu ankhani muna bwezi mumafika pafupi pafupi kumadzudula izokutilika zolakweka koma zozachitikazi zodabwitsa kwambiri akutora bwa atapesa Kasakula koma atapesa bozobera kuti kulo kupakamizidwa komanso apanga ipewaibwa kwa anthu ena nokuti mtsogolo wa dziko kuti achino mata tikamati chipani cha DPP muli makadeta amene amapanga zipongo yanu nanga chidamina kumwe mwachipongo si imene chabwino nkhani yayikulu ndionera kuti izizi
kutipatsa chitutu cha mtundu wanji makamaka umbali akagidekato kanchiro atolankhani komanso umbali ya anthu amene azipa andale zikupereka chitutu cha mtundu wanji zili kupereka chitutu cholakweka chifukwa wani andale amagaulu kumapisa chitutu atolankhani kumapisa chitutu anthu ena tolenga kuti awapangire kampeni kumapito pake kumatsataya koma inu anthu amene ndi andale mafanta kupemphani ona kuti panopa Malawi aliyense andi dziko lathu linazindikira likuona kuti chitsogolo andi muziona zinthu kumapanga zinthu zopita chitsogolo ife timazamba kuti IMCB achoka mboma DPP yabwera mboma apapa matimu awiri amafunika atakhala pasi nkuona kuti IMCB imafoka pati DPP ikuzokosa mbali ziti chifukwa DPP izo ndi zambiri zofoka zimene pakali pa mitima mwa anthu zinakalimo ndipo panopa anthu alicheru kumaona kuti apanga motani chimene apanga chiti chipongwe anafikira muona kuti anthu onse amene kuti alakwisa abafikire mbongosola zabwero nkuona kuti apanga tsiko lanu kuti anthu ena atekepo phunziro kumosati njira ngati imeneyo tuzola kuika nanga kumabungwe amene amateteza atolanga tithokoze kwambiri kuchokera ku mphatso ndathokoza kwambiri bwanji tilekezera imene zikomo kwambiri zikomo yayi ndikudziwa zokuti ambiri amafuna ndithu atamangolankhula mu program imeneyi koma nthawi timakhala nayo yochepa. Ana Malomba mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji Ana Malomba? Ndimafuna ndithu mundionere pa line pa. Ana Malomba sinnakutayeni ayi ndinakusungirani ndithu kuti muyankhule zonse zimene amalawi ndithu akulankhula ukunso zimene alankhula ena kuti ino mubwere ndithu muombe mkota pa zonse zimene zalankhulidwa. Ndikudziwa zokuti Ana Malomba ali pa line pa akhala kuti lankhula posachedwa pompa wanangu achafulumira wamva ndithu mmene alankhulira anthu posachedwa pompa tufuna Ana Malomba amalizitse alankhule ndithu kumbali yawo pa zonse zimene amalawi alankhula kuti ngati chipani akuziona bwanji komanso kupita chitsogolo akhoza kuwatsimikizira amalawi zotani. No, chimene chandisangalatsa ndi chokuti mwa anthu amene alankhula pa wireless pano kaya ndi amabungwe akayiyatsa mkulu wa bungwe la atolankhani Gordon Matonga komanso ena ndi ena amene atolankhani athu acheza nawo. I think tikugwirizana kuti zolakwika zinalipo ku MBC zimene zimachitika mu nthawi imene chipani cha Malawi Congress Party chimalamulira ndi akuluakulu akumene kuphatizapo a George Kasakula samaziyendetsa bwino mwina mosemphana ndi malamulo malinga ndi mmene Gordon Matonga analongosolera. Komanso tonse tikugwirizana kuti koma njira yofuna kukonza zimenezo si njira imene inachitika apapa. Njira imeneyi ndiyosaloledwa ndiyolakwika ndiyopereka chiopsezo kwa Malawi. Titsindike pano kuti zimaoneka zophweka chonchi ngati mmene ananena Gordon nthawi zina zikamachitika kumbali amene mwina ali ndi chisangalalo kuti panopa mbali yawo ya boma yalowa mboma kumene akuona ngati zophweka mwina kumaziona ngati zimezizi koma izizi zikhoza kudzala mbewu yolakwika kwambiri. Gordon analankhula bwino kuti zikhoza kutheka kuti mwina olo family tikuonera pano ngati anthu alimba mtima kupita ku malo kumene nyumba yolutsa mawu imene kumakhala chitetezo fa kumene kudza kumakhala polisi afuti ndithu koma anthu ena akana kuwanitsa ukalowa kuli bwanji nyumba zina zimene mwina zochita paleti mtima nyumba ting'ono makuka ifeso pano ngodabwa basa lo akuzongofika kutuza kuti programu yatha mwina panopa yambani kutukwana kapena yambani kuchemerera wakuti zinthu zimene tiona kuti tikhalitsepo andi zisazachitikeso. Wanangu ndikuona kuti Ana Malomba apa ali ready. Mwadzuka bwanji Ana Malomba? Inereya ndadzuka bwino ndithu. Pepani sikuti ndakuyiwalani ndimafuna kuti anthu onse alankhule kuti inuyo nonso pano mulankhulepo pa zimene anthu alankhulazo inu ngati chipani cha DPP zimene zachitikazi mukutipo bwanji. Anthu alankhulatu pano anthu anena kuti yayi tisanapite ku chisankho zimene zinachitika mwina sizinali zabwino yayi koma njira imene yatsatidwayi siyoyenera. Inu mukutipo bwanji ngati chipani cha DPP? Tiyambe ndikuti ino titsindike mawu amene a president athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ananena kunena kuti Malawiyu ngwatonse komanso iwowo ngati a president
abweratu mosiyana ndipo DPP yabwera mosiyana kudzakonza Malawi uno. Ndiye Malawi uyu sakhalaso wa mtundu umodzi, sakhalaso wachipani china kapena kuti ayi gulu lina, ayi ndi Malawi watonse. Ndiye anapitiriranso kunena kuti akuchenjeza wonse amene akhala ndi mentality kapena mindset amakhala nayo kuti no pamene no talowa mboma chonchi ndiye no pamenepo adziphwanya malamulo ndi kutengera malamulo m'manja mwawo. Amene otero apresident anena kuti they are being severely sternly warned, akuchenjeza kuti zimene zozo asapangenso chofalandira chilango. Ndiye tikabwerano nkhani imene yachitikayi iyambe nkoyambirira ndipo ndamvetsera bwinobwino ndikugwirizana onse amene ayankhula, koma tiyambe chonchi kuti pali mwambi woti chithupsa ukachisirira chimathukusira acho chikasakula. Sindiku pamenewo atawuzidwa atadzudzulidwa kunena kuti siyani nkhalidwe amenewo ndi adakana. Kukana kwawoko nkumapitirira kulakwira. Timanena choncho kuti chithupsa chimenechi chidachisirira. Kodi ino ofuso nkumanena kuti kodi ino tinene kuti ku media profession munthu akalakwitsa palibe ndithu njira ina yompanga discipline. Tinene kuti mabungwe wonse, ma institutions onse anali helpless chifukwa cha akasakula, chifukwa choti anasankha kuti no adzipanga za ufulu wawo. Pamene akupanga ufulu wawo nkumaperanso ufulu wa president amene ali president pano, his excellency professor akapita Mutharika, ndi anthu ena ndi kubanja kwawo, ndi anthu ena kuchoka ku chipata. Iya pamene ponso mpofuna kupaonekira kuti ma institutions aboma asamagwiritsidwe ntchito ngati kumwina kuthandizira kapena kupangira zinthu ziganizo zolakwika anthu ena. Titero kuti they should not be captured. We don't want state capture of institutions here in this country. Komanso tikapitira pamenepo tiona kuti no zimene zachitika ku MBC izo zakuti anthu ena ndendinene chonchi munthu panopa chimachitika Malawi muno boma likawina kapena chipani chikawina wa boma ndipo makhala anthu ena ake mwinaso si mamemba la chipanicho, mwinaso iwo mwina angokhala anthu osapota. Taona zisankho zimene zathu zapitazi ningathokoza kuti anthu ambiri anavotera DPP, ngakhale mwina mwake pa area ya kuchipani palibepo, kuchipaniko alibe kulibe udindo wawo, koma anavotera chipani cha DPP. Ngeti kanena cho tikatenga mwinaso kategori ina anthu amenewa amakhala kuti popeza chipani chalowa mboma ndemati ya tikajerere mene anafotokozera president. Iya tikajerere nthawi yakwana yojerera, kaya ndi wachipani kaya ndi wongo sapota chabe tikajerere. Then khalidwe umene uwo ndi umene president amenena kuti iyayi uthe umene usitikuufuna. Ndifanye tikuona anthu ena akupita ku MBC. Odi apita bwanji ku MBC? Akupita mu dzina la chani? Mene kwa kanene kuti akazipita mdzina la ndipate ife tikuti ayi. Makadeti tatu samakhala otero. Ifati ndi constitution imene munthu akapanga zimenezo timamuzenga mulandu ndipo nkuthamangitsa kumene mchipani. Ndiye tikunena kuti ena akunena kuti ayi ife ndife kapena supporta kapena ndife ambomamu ndi apange zinthu zosokonezera. Tikunenaso kuti ayi. Ndiye tinene kuti nkhalidwe umene uchitikawo ndi nkhalidwe wosakhala bwino. Kwina aso mbali ya chipani ndimalizise penepo ndimaliza 2 minutes 1 minute mbali inayi kuchipani kundu kumene tunenapo. Komanso tikatengera security kapena kuti no chitetezo cha institution ngati MBC anthu kungolowa kumene koko apolisi koda amagwira ntchito ya njinso tizifunsa mafunso amenewo walola anthu ukafika mpaka na ku studio kuti mesa kumene kuja kumakhala apolisi amagwira ntchito yanji. Ndetu kuwapemphaso apolisi ife kuchoka kuchipani zamagwira ntchito awo akalekale pamene panali boma la kongresi ife boma la thuli tasintha. Apolisi muli ndi mphamvu yogwira ntchito yanu, musaopsezedwe ndi munthu. Ndipake tifunanso tathokoze apolisiwo anamanga anthu amenewo. Koma kumapeto titero kuti akasakula ku MBC kukufunika so mina mwati zecha tambeni kuti ku MBC wo tiyenera kukukonza ndikuzaenda matoka komanso media profession kana media council of Malawi kwenaso kukonza ifati ziona zilango ngati mezi makhalia kuti mina mapangira medical practitioners kuti munthu walakwisa maneses akalakwisa amayitanisa ndikuazenga mulandu ndikuachotsanso mpaka nokusakhala sonesi ya izi sinambe ndaonapo ndi modzi yemwe amene akuti media practitioner wachotsedwa maimu. Komano anzathu mina mwake kuje kumisaku amangopitirira kuti kupereka advocating for freedom of media practitioner. Indi zoona tizipanga advocate koma they must be kapena kuti pazikhalanso
kunena kuti anthu amene wawa akuchita oyo akugwira bwino akumvetsera ndithu pakadali pano ana Malomba ndikukhulupirira zokuti point imene mwayankhulayi he has noted it. Ndimafuna koma tisanabwererenso kwa Matonga ndi Kayatsa kuti atifotokozere kuti kupita chitsogolo tikuyenereka ngati dziko tiyende motani polemekeza ufulu wa atolankhani. Timafuna tidziwe kuti ngati ku DPP zimene zinachitika ku MPCs completely kuti simmadziwa ana Malomba kuti zikuchitika motere kapena takonza kuchita kuti tipange zotere. Tinene kuti ifeyo sitimadziwa, titeronso kuti ndondomeko yakuti munthu akalakwitsa pa ntchito ngati imene adalakwitsira akasakula ku MPC imayenda mwabwinobwino. Timadikira kuti chief secretary abwere ku ntchito alembedwe a chief secretary. Bodi paja yatetedwa ndiye timadikira kuti no mumafuna nthawi ana Malomba ndimafuna kuti funso litikafunsa chifukwa cha nthawi muyankhe ndithu direct osazungulira simumadziwa zimene zimachitikazi. Inunso mudigera nthawi yoyankhira ndinene kuti sitimadziwa ife timadikira kuti akasakulawo adzalandire ndithu adzafusidwe mchitidwe wawo umene adachitawo mwa ndondomeko yake ndiye madzera kwa chief secretary kudzera ku board. Tinaonapo ndithu akuluakulu ena ku chipani cha DPP akulankhula mwina kudzudzula nkhani zimenezi pa social media ndi kwina kotero analemba m'mapeji mwawo, ena anatumiza ndithu maveni kudzudzula zimene zinachitikazo komanso masapota a chipani cha DPP. Inu ngati chipani sitinakuoneni mwina mukubwera poyera ndikudzudzula zimenezi, koma tinaona kalata imene inu munalemba imene imaonetsa kuti mwalemba ndinuyo ana Malomba kudzudzula zimene akuluakulu enawo analankhula osati zimene zachitika ku MPC. Kalata imeneyi ndiyoona munalembadi ndinu? Ndiyo siyoona yayi. Siyoona imeneyo ndi fake. Zokhazo mu profession imeneyo kapena mu medium. Anthu angopanga mapanga fake ma signature kumatani. Ngakhale kuti uthengawo ndinene chonchi kalatayo siyoona. Ngakhale kuti uthengawo podzudzula anthu amenewo ndi uthenga wabwino ndithu. Chifukwa pamene umakhala discipline. Munthu wachipani sangangonyamuka ndikuyambaso ife ndi constitution ya chipani. Sitinakuonena ana Malomba ngati chipani mukudzudzula zimene zachitikazi. Anayankhula pa Matonga kuti izi zikubweretsa chiopsezo kuti mawa sitionanso ena akubwera pano pa Wireless ya Times nkuti aleya mai malekano Amatonga kuti inuyo ngati chipani mwachitapo chani ndipo anthu amene anachita iziwa ndi akuchipani kwanu kodi ndipo mwachitapo chani pakadali pano tiyembekezerenso zotani kupita chitsogolo makamaka poteteza ufulu wa atolankhani kuchokera ku chipani cha DPP. Ine sindinayankhule koma Secretary General ayankhula, Amatongaso atsiga umboni, a Minister of State Gangata ayankhulanso. Chipani cho ndi chimene chocho. A Secretary General akayankhula amakhala no chief spokesperson. Pamene anayankhula kunena kuti nkhalidwe umene ndi woyipa ndipo tikupanga investigation. Ndipo tiuza ndithu kupoliko apolisi agwire ntchito yawo. Imodzimodzinso a Minister of State kuboma anayankhulanso chimodzimodzi. Ndiye pamene anayankhula pamenepo zinali zokwanira. Zinali zokwanira zimenezo panabenso ife kuti ndibwere ine ndikulembaso statement ina yakuti ngati mene anapangira ena anapanga fake statement ndikapangenso ndikalembe statement ndikumapa chifukwa chene timaona ngati kuti zimene ayankhula Secretary General ndi zokwanira, zimene ayankhula Minister of State ndi zokwanira. Ndiponso ndabwera pano ndabweranso ndinapitanso program ina ndiye ndikutsimikizira kunena kuti ifeyo khalidwe umenewu ngoyipa sitikugwirizana nawo. Ndipo ngati ena akumanena kuti ndi a DPP akumapanga zimenezi adziwe ichi kuti malamulo agwira ntchito. Palibe munthu tidziona zimene zimachitika nthawi ya Congress yakuti kumamenyedwa achina Sylvester Namiwa palibe munthu opanga china chilichonse. Apolisi azigwira ntchito yawo ndipo azimanga anthu ndipo anthu azipita ku court ndipo koti wakapezeka olakwa azichosedwa mchipani. Chifukwa malamulo athu amatero kuti if you have been convicted of a crime ngati uli wachipani uchotsedwa. Koma noti pali kategori ina imene si ya chipani ya iye mangokhala ya masapota ya mawera amene wawanda amene amativuta kuti mtapanga discipline bwanji. Chifukwa chake tikubwera pano kudzapanga appeal to the nation kuti pepana Malawi tiyeni isangone kuti ai DPP boma labwera ema kuti masapota DPP malamulo agwira ntchito. Mwina mwaki watu awange ndiyankhule choncho kuti tinafotokoza ndipo tikupanga condemn severe. Koma sacho chikasakulawo ufuna so tilengeze pano tinene pano kuti kumene kokoso imiyo amene mapanga practice media tayese tani kuti kuzikhala discipline. Munthu akalakwitsa musamadikire kuti anthu akitenga lamulo ika m'manja mwawo. Patu anthu akutenga lamulowa ika m'manja mwawo mapita kumeneko. Mwina mwake chifukwa chakunena kuti
anthu sadagwire ntchito yoti kwadzudzajo akasakula kuti asiye nkhalidwe umene ndi amatenga anthu lamulo m'manja mwawo iwenso dziko lafrika etiye tikonzeni dziko lathu likhalira bwino lankhula kwake nditero. Chabwino tathokoza kwambiri. Mwina mawu anu omaliza ndiokuti bwanji a Gordon Matonga in 30 seconds nthawi yatithera tiyembekezere kumene kwadandaula zambiri na malomba ndikukhulupirira zokuti mwamva ndithu madandaulo awo amalawinso kunjaku ndikuona apa kuti aperekanso madandaulo awo inu mukutipo bwanji kupita chitsogolo. Wambiri ndigwizana na malomba kuti tikufunika tikonze zinthu kukonza zinthu kumene kusungungochotsa anthu amene akwisa zinthu okwadzudzula ndanena kale kuti ife mabungwe ena athu ngati amisa ntchito yathu ndiyopanga advocate kupanga kudzudzula zinthu zidalakwika kwa pali mabungwe amene kuti azigwira ntchito yopanga discipline anthu ngati amenewo ndiye tikonze pamenepo anthu ngati adaita jena MPC bungwe limene linapasidwa mphamvu loti lizitha kuwapanga discipline kuwapanga sanction pali mabungwe awiri bungwe loyambirira ndi la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA limene limang'anira waile sina iliyonse imene ligwira ntchito m'Malawi muno ndiye ndanena kale kuti tikufunika tipite ku parliament tipereka submission ife ya amisa ku parliament akonze mmene board ya MACRA imasankhidwa ifoti kumene kuja kumalowa akukondera ku MACRA kuja inu mukalakwisa ku times akupangani sanction Rainbow italakwisa ayitseka MPC italakwisa kumangoyiyang'anira ndefe tinazo kuti yani tisangoyang'ana kuti takwika panopa ndi chani koma tikuti zinthu zitheke tisinthe mmene zimasankhira board ya MACRA board ya MPC ifeyo tilibe mphamvu yoti ngatamisa kuti tingamuyimise director general MPC amene ali ndi mphamvu zokuyimisa. Nthawi yapande yatithera ndikudziwa kuti nkhani ndi yabwino ndithu timafunika tiyikambe kwambiri bwanji tilekezere pamenepo Amatonga. Zikomo kwambiri nkhani idi yachuluka mwina tizapezanso mpata sikuli. Zikomo amaiko kayatsa mawu omaliza 30 seconds. Inayo chindera kunoya kwantu akaikotene mano mafuna ndilele kuti anthu amene anokhalwaja kuika ndithu kuti atengedwe kukhoti akazengedwe mlandu akayankhe mlandu ndithu nkhani isangothera belo basi ikendako zikatero ziyolakwika kwafuka ndithu kuti aonese apolisi kuti ali serious komanso anthu aziwe ena atengepo phunziro pankhani ngati imeneyi kuti zilalapangazo zisazachitikenso ziko. Ana malomba mawu omaliza 30 seconds. Ife tingo kwatsimikizira Malawi kuti boma la Profesa akapita muthalika boma la DPP litsatira malamulo anthu asatenge malamulo m'manja mwawo azikhalanso mwina ndi kudekhera pang'ono osapupuluma iyani azidziwa una kuti apolisi agwira ntchito ACP agwira ntchito onse kubomaku isintha anthu azigwira ntchito yawo yotumikira Amalawi kufuna Malawi wabwino tatsimikizire zimenezo. Zikomo ndathokoza kwambiri wanangwa just 10 seconds nthawi ndeya ndithu. Ineyo mwina mawanga omaliza ndoti ndathokoze Shadrack na Malomba kuti kutsimikizira Malawi kuti malamulo agwira ntchito posayang'anira mbali zimenezozo ndingapemphe kuti ayende m'mawu awo komanso izizi zochita abuse ku MPC tikhala tikulira pokhapokha titasintha malamulo chile mwina ndingolongolera anthu kuti tikayang'ane mmene imayendera BBC kapena SABIC mwina nzibe zingatithandize kuti zinthu zizisinthe ndilekeze pomwepo. Komonso ndi mmene tamalizira program yathu ya lero yakulinji pano pa Wailesi ya Times munali ndine Lea Malikano komanso anthu onse amene mwamva kulankhula pano ndi yamikenso onse amene tinali nawo mu program iyi komanso ino Amalawi amene matsatira program iyi mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbanye togolenje nanga kuboma kukushirika jani mwene akoti ya kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goshu yena panji nanga kani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta mwazuga baji nanga watenzile diyo kukulijani kulinji digudalila inu kulinji